Kabayato na sa bali pa nga damag asawa ti na aksidente, alalaki ti ti pasukin nagyaman iti naipaay nga tulong manen. Insigida po adot maipaay nga tulong nga digiti maagkasapulan ng naroon ng mga igda dito ay IFM mga idol. Detalye ka dati ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Nagyaman ti pamilya Uda-Undo iti share free ride team kalpasana na ipayanda ti tulong manipod iti grupo impata di Miss Jennifer Uda-Undo ana palaos launay iti panagyaman na iti share free ride team iti barangay 12 San Nicolas, Ilocos Norte. Dito'y adinano ni Kagawad Heikki Acosta ken Mr. Sammy Acosta iti mismo pagtengan ti pamilya Uda-Undo ket dito'y nga inyawat na dagiti nagatang agroceries ken cash. Naamuan dagiti miyembro ti share a free ride nga itangal daw iti panagkasangay iti pimusay ani Mr. Richard Uda-Undo. Thank you kat agyaman na kadete introducer nga grocery kin financial tadakkel nga banak kanyami daytoy. Gapo iti daytoy ket iyawat dagiti miyembro iti share a free ride iti barangay 12 iti Elite San Nicolas iti panakipagladingit da iti pamilya Uda-Undo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aramen.